Coba gare tangkalingawi. Innalillah, majeppunna ikkeng mai pole maneng ki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, kelak akan kembali kepada Allah. Aga-aga hakikatna pole Puang Allah Ta'ala musti lesu maneng paggangkanna. Meskipun itu berat. Meskipun itu kita harus menangis. Anana mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anakna terri to. Lato mate appona terri. Appo mate latona terri to. Makkunrai mate lakkainna marenneha. Terri, marenne bahkan. Urane mate benena. Tarima to, Ustaz? Tarima to ga? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul-betul sedih, Pak. Nah, cekki-cekki sedih kada. Jadi, bosi-bosi. Pabburana tu biasa bosi-bosi, timpel lah. Di, apa kan? Oh, kamu? Ya, alhamdulillah. Kalau saya tidak ada masalah, engka pale alhamdulillah, degaga usahakan. Saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Ilebbiri kita nereng alebbirenna ale malebbi'na tomatoakki maneng, guru-guru kami, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kepada alena Pak Ustaz, alhamdulillah sudah jauh-jauh datang dari Bone. Kampung tak, Pak Ustaz? Kampung tak? Oh, kampung Bapak. Iya. Ternyata kampungnya Bapak. Iya. Wabil khusus kepada sahibul musibah yang telah lewat alena Pak Ustaz Aswar memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas narekko idi ataewe, idi rupa tauwe terkhusus. Narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba, napagguruki Puang Allah Ta'ala, naparengngerangekki Puang Allah Ta'ala. Puadai makkeda, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Bahkan di dalam Al-Quran, napannessai Puang Allah Ta'ala sebagai pappakainge, "Alladzina iza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, pacinrolai iyaro musibae nasaba inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kenapa dengan kalimat ini, Bapak Ibu sekalian? Iyewe kalimat-e yang juga merupakan ayat, nasengnge anre gurutta merupakan obat yang diturunkan oleh Allah. Pappurana to nangkae nakenna musibah. Allah tahu, nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda iye musibah, apalagi namanya musibah kematian, tentu berat bagi kita. Matane itiwi ri tujunna idi rupa tau, terkhusus idi keluarga. Makanya Allah tahu, nisseng Puang Allah Ta'ala, bagangkanna iyaro apollengetta, maka napagguruni Puang Allah Ta'ala. Narekko engka moko iyaro pahangngi madeceng iyaro kalimae, musti nenrekeng ko asabbarakeng cedde ta cedde. Coba gare tangkalingawi. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, kelak akan kembali kepada Allah. Aga-aga hakikatna pole Puang Allah Ta'ala musti lesu maneng paggangkanna. Meskipun itu berat. Meskipun itu kita harus menangis. Anana mate tomatoanna terri. Tomatoa mate anakna terri to. Lato mate appona terri. Eppo mate lato'na terri to. Makkunrai mate lakkainna marenne ha. Terri, marenne bahkan. Urane mate benena. Tarima to, Ustaz? Tarima to ga? Oh, tarima to. Iya. Karena biasa makan Ustaz. Tadi suali. Iya. Iya. Tapi saya kira di sini tidak ada ji. Ya, makasih mali tak. Alhamdulillah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Pasti kita bersedih. Karena orang yang kita cintai selama ini, yewa siraga-raga, apalagi alena almarhumah ini, neneta na ku kampongnge. Pas saya tanya-tanya tadi di dalam itu umurnya kurang lebih sudah 100 lah ya. Iya. Kurang lebih 100. Jadi ku iya pribadi tomatoakki, woi, syukur ladde na kelerapi ro. Umur saya sekarang kurang lebih 41 tahun, menjelang 42 tahun. Degaga jamina urapi 43 taung. Niga lo jamin? Ya, pattambana lagi sesso de dirisseng, ada atau tidak. Nah, alena almarhumah kurang lebih 100, Pak. Ya. Meskipun di dalam sebuah hadis, narampe Nabitta makkeda, "I'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umurunna iya ummakku naseng Nabitta, kuro mega. Ya. Yang paling banyak itu baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 kata Nabi itu sedikit. Bangsa alena almarhumah makurang tau pappada alena. Yemi mega naseng Nabitta baina sittin, antara 60 dan 70. Napana alena, Pak Ustaz, saya umur tata. 38 aja, lolo mopa. Ternyata macoka alena. 38 berarti ya, kamu apa 22 tahun. Iya. Aduh, mopa. Bangsana alena Petta siaga de tawang kowe. Wah, 2 tahun. Iya. Dan entah. Wah, 65, pappojinna ladde. Pappojinna ladde. Tapi tentu kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, tambah-tambahka kasi umuruka Puang, umurukku Puang." Na engka tattamba umurukku, nencetto iyaro amalakku, na mega iyaro bokongku upangolo ko idi Puang. Itu yang kita minta, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, sekarang kematian ini pasti suatu saat alena almarhumah kita kunjungi. Mattasiaki iya wenniewe. De nisseng besok atau lusa isi tasiai. Saya bertasiah ini malam. Degaga jaminan, maka mungkin besok atau lusa iya si tasiai. Ada kemarin itu beberapa minggu yang lalu, saya punya dosen itu namanya Ustaz Usman Jasad. Yero wennie engka jadwalna mattasiah. Mate rossona. Wenninna mattasiah. Agar engka jadwalna mattasiah, ternyata leni tasiah. Nah, inilah rahasia namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Degaga missengngi. Makanya sebagai hamba, nasaba iya tu amatengnge tomatoakki, mita maneng matatta makkeda engka tongeng tu. Bukan hoax. Makanya selalu mempersiapkan diri kita. Ya, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Narekko pole seddi ajalenna seddi tau, tau wedding toni munduru, tau wedding to maju. De nawedding dego. Anreta, elutta, jokkata, pura manenni nukkuru Puang Allah Taala. Suke bawa jokkamu e. Suke bawa anremu e. Suke bawa elummu e. Makana tu biasa adat orang, matarru mopa manre tapi de nulle jokka. Peso. Aga sanna ro? Luppuni. Kenapa? Cappuni dalle jokkana, tapi engka mopa dalle anrena. Ada orang masuk rumah sakit, de nulle manre, aga pattama cerang. Cappuni dalle anrena, tapi engka mopa dalle waina. Bahkan biasa pattama ero cerangnge messu waie, magi cappuni dalle waina. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Makanya siapkan diri kita. Di dalam Al-Quran, naparingngerangki Puang Allah Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. E sininna atakku mateppe'e, pada etau ko ri iyya. Wal tanzur nafs. Pada paressani alemu, ma qaddamat lighad, engkanaga mupangolo ku Puang Allah Ta'ala. Narekko engka matu malaika maut jempukko, engka maga mupake maddaraga-raga, engka ma mupake mangolo, e Puang, engkani he bokokku Puang, engkanaga. Jaji natanengngi Puang Allah Ta'ala, paressa gare aleta he. Mettoga na biasa, engka to dipanrasa-rasa. Paressa aleta. Iko urane, iko lakkaiye, taparessa gare aleta. Mettoga na biasa ibelle-belle ibunna. Mettoga na biasa ikala-kala beneta. Emma'na, iyaro gajine tama ko rekenengnge, 7 juta. Padahal iyaro tamai 10 juta, iyaro 3 jutae niga mubalancai? Paressa de. Paressa. Ya. Begitu pula seorang istri, taparessa to aleta. Jangan sampai kita sudah merasa baik, tapi ternyata mega ladde sangkutatta ri lakketta. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, iko makkunraiye, paressa to gare aleta. Detto gana biasa igerra-gerra lakketta. Detto gana biasa ibombe lakketta. Detto gana biasa yakkada-kada lakketta. Detto gana biasa ipasanru lekke'na. Detto gana biasa ipakkakka lekke tengnga benni. Oi, Bu. Oi, Bu. Dettoro? Kok apa, Bapak? Iya. Jadi, ya. Ini harus kita periksa, Bapak Ibu sekalian. Jauh sebelumnya Allah sudah mewanti-wanti kita. Ya, kuloko salama, maka pintar-pintarlah memeriksa diri kalian. Ya. Yekko macca mokki paressa aleta, Pak, musti wettu dirissa. Saya punya pengalaman, Pak, Ibu. Wettukku biasa massikola. Ya, wettukku massikola ku Sengkaro. Ya, namanya kenakalan remaja, masih MTS lah. Ya, MTS. Biasa kalau keluar mekki ero lari magguru ku lapangan gurunna sekolah. Magguru itu. Mapella karo, gaga, tapi penre bali pae, malipa ki massikola jadi penre bali pae. Sioi nampa kita magguru, malipa ki magguru. Engkani tu iyaro Jawae ku wirinna lapangangnge mabbelu es, es cindol. Tahu sih ingat itu. Siaga harganya? Wettu ero ta 200 rupiah. Ero. Yekko madekkani lari manenni koro, Mas. Pada menu maneng paki lari si, ya, biasa lalo, ya malewe-lewe, dena kewajai. Pak, de to nissengi, Pak, mega. Ya, anak kenakalan remaja. Tapi engka lalo ya anggotaku. Dena aja, tapi melo pasessu. Mas, kembali 200. Padahal de kan waja. Ayat de waja. Malewe-lewe apa, ah? Wah, kenakalan remaja. Nah, engka na matu si wettu ro, benrena Alia. Waktu dia pengaji ni gurutta. Wih, bahaya pale, nampu enggarani aro. Masa ka tu. Wenu yasenna lamasne kewaja. Kaya se wettu ero, Pak, lecce ni sikolaku, canya na kuro kota. Lecce ku bulue. Waktu saya Alia. Aku riaseng onroi sama cana. Wah, lette. Engka se wettu lesu ku kotae. Wakkutananni ero anu e, pabbalu ese koro aka tegi biasa pabbalu ese ku e. Makkeda koro, anu de koro, anak sikola MTs, au de ini gaga, Ustaz. Tangngareni ka, de gaga misseng seddi gaga. Aman rasana. Tapi wengngerangi pesanna gurutta. Ye ku purana berusaha sappai na de gaga, maka caranya adalah engngerangi yero siaga pura weno isena. Ye ku parellu palebbi-lebbiwi. Jadi marengngerenna ko nakai. Dena yawana ka 30 de weno isena masih. Jadi makkeda ku 30, pagenna bale 50. 50 kali. Dulu harganya 200, makkukkue umpamanya 5000. 200 kali 5000. Siaga ero? Hah? 1 juta. Jadi ku carana, yero di 1 juta, isedekkangi yero pabbeli, pattampu celengan, bismillahirrahmanirrahim. Kehe. Wajae, wasidekkaku masigi, wasidekkaku masigi. Kalau suatu hari nanti di akhirat kelak engka tuttuki, maka kita bisa membela, engka tu biasa wakkiringi. Maka itulah cara kita, niga na missa di antara Bapak Ibu sekalian. Engngerang-ngerang gare. Niga na missa engka to biasa nasule-sule isi ottinna tauwe. Iya. Engngerang gare. Lebih baik akkulino iyaro masiriki to melo addampeng. Lebih baik di dunia daripada matti salimurinna Puang Allah Ta'ala kita dituntut. Dan tuntutannya itu meloki napakkamaja. Dena lo pakkamajaki nasaba dui, aga pale amalatta lo maneng nala. Sempajatta gi, sekketa gi, sidekkata gi, hajitta gi. Ya maneng rupa ya kamajarang. Yaitu satu, dua, tiga orang yang pernah kita zalimi, apalagi mega-mega to pura parasa-rasa, inilah. Degaga bangkaroki matu. Makanya sebelum itu terjadi, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsu." Maka periksalah diri kalian. Engkana ga kira-kira bokommu, detto ga toko pura uparasa-rasa. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketu ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Di mana pun kalian berada, musti nalolongeng yasengnge mate. Namo makkedaki asa na kampong itu? Pada loang. Pada loang di. Namo makkedaki, ai, mabela ma, pak pole kuro, pole ku katoani, na pertama si, sama elo, sama enre, aga. Tama si dilala, ai, siladde ni naruntu mereka abang tu. Iya. Pak, pulalengnge wita denre tamaku kue kaya-kaya, kalau kaya ya usah repot terus. Siladde ya. Saya masih ingat dulu, saya pernah masuk juga di sini, tak tahu. Makanya kenapa kue dulu, makanya kue. Ya, kuna ro gari biasa, dia nama moto. Tacci ulunna otoku biasa. Dega tassedenre pamperna yo. Kure, ka kue makawe, ka kuro tappanno tu mapa ka kue. Ingerai ro, untuk kasi ka biasa kuro warga masyarakat dari sini, naru bantu ka kasi. Naru ngana cukil ka, kana pernah paliso ka, apa, Pak, nasu limpe. Dia dulu, dia dulu loro oto. Pak, no, anu, bamperna yo, narengke. Dulu kedo. Bagus gak kue? Siruntu ka biasa metta desa pada luang. Nah, napaccena macce tega ro napati napelu tega ka lokko kue. Lareng dara napolaka. Napusana ya pati napati metta desa yi. Peccu kurao ka bondinna bolana. Kuan ko pada luang. Ai pusa kaya mi mappa ke. Tega daro. Alle jati tangare ro. Alle jati jolo. Alle jati la mataru ka biasa pake, udah alle jati. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aina ma takunu, meskipun kita jauh dari kota, Bapak Ibu sekalian, terpencil masuk di sini. Artinya, ya, bisa terpencil karena jalan. Ya, seandainya makasih lalengnya, maka ladanya. Pak, siapa kira? Cuma persoalan jalan saja. Ya. Ya. Musti nalolongiki. Tege tokki melo lao. Musti natare manaki kuburu e, mustama lallo. Zurtumul maqabir. Kaga kuburu kawe ko? Kaga. Mabela di? Hah? Iyatu kuburu e to mapakki. Seandainya diangkalinga itu kuburu ti gora-gora. Wekka lima tu kuburu e gora na sessu siwenni. Gora-gora. Seandainya angkalinga, garo jatokki itu. Apa ketahu-tahu. Aga gorana kuburu e? Yang pertama, sininna atanna Puang Allah Ta'ala rupa tauwe. Ye engka macawa-cawa lalo ri lebo'ku, engngerangi, engngerangi. Ana baitul wahda. Iya. Iya onro cale-ale ka tu. Saya ini adalah tempatnya kesendirian. Nai mutama ku lalekku, musti lalemuni. Oleh karena itu, kata kubur, sappako assibawaku tu. Sappako sahabat na engka wewa siraga-raga. Sappa ni? Engka ga? Engka ga sahabat ta melo? Engka sahabat ta makkeda, tegaki sahabat, nasa kagamnya nasa ayo merapat ke warkop. Tuju-tuju umpamanya, tappa silalona madeppa koro. Ada juga sahabat, tegaki tu sahabat, nasa silaloko manya pole galungnge, nasa ya pari-pariki kurang ceddiwi. Aga tosi ye. Pak Domeng. Di kurang ceddi maniha. Tegani ibu-ibu e, tegaki Ibu Haji. Nasakka namanya Bu Has namanya si Bai Wati, de napa nattajo. Itu kan. Mana sumana ni gaga mai. Semua ini adalah bentuk sahabat, Pak. Tapi tatanai gare salah satunna. Wahai sahabatku, niga na missengi ya namariolo nala Puang Allah Ta'ala. Melo tulu ka kasi, aja mamutama na kuburukku murakka. Kuno yasenna kuburukku, akkunaro mebbu tenda-tenda. Pasang lilin, kunaro menu kopi, kunaro mangacara, kunaro maddomeng. Gaga melo. Tellung esso ma, tellung penni, lomoki. Ya kan? Dah melo, Pak. Bahkan suami istri yang katanya tidak bisa hidup satu sama lain. Wahai istriku, kau adalah belahan jiwaku. Kau adalah bidadari surgaku. Diriku takkan bisa hidup bernapas tanpa dirimu di sisiku. Wah. Sisenna mate benena. Tiga. Suami, makkita to suami. Majjelli-jelli, tega sih. Tapi kalau perempuan itu ku mate lakena tu coba gare. Terripa. Bahkan ke barenna. Wah, wah. Nalalu. Kani lakena koroi ujungna kasi lakena. Nalalu, weh, kalalo ha. Dena sebenarnya wedding mappakkiro. Pak, iyatu yasengnge amatengeng tomatoakki, dena marigaga tariki. Itu halal, itu kita menangis. Tapi iyaro naccangi Nabitta, naccangi agamae. Jadi ketika Nabi ditanya oleh sahabat, wettunna mate anakna yasengnge Ibrahim, wettunna alena kasi patama koro, tetti matanna Nabitta, terripa, terri. Makkutana sahabat, "Ya Rasul, terriki tu e. Kenapa menangis? Manengka terriki?" Najello matanna Nabitta makkeda, "Halal, haram. Halala, haram." Jadi halala dena marigaga terriki, tapi ya, na dilarang agama itu timanenna-nenna. Eh, Puang, ala tona, Puang. Aga nagunaku monro ku lino, muala lakkeku, Puang, iga ro panre ka, Puang. Makkedani anakna, "Mak, dena tu pale to manre." Tegani iyalo panreki, Mak. Lalu sibali-bali ko, Puang, ala tona, Puang, dena wedding. Ya pada gemme'na silalona, pole nasalongi dega, nagakka maneng. Ya bunga-bungana koro dega, na ordenna nagatta maneng, Puang, aga na bulukana, ya Puang. Pura de no allakke Puang, jamani apa ke pura de, ya Puang. Ya. Ipatini lakkenna ria nalellung. We, pacce tokka, nalaria lellung. Makanya ini koro. Kede loka macce tama, maka dia pakai tama na kue, naseng metauka, betul mua. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Betapapun kita mencintai keluarga kita, tapi ketika kita mau disuruh masuk di dalam, dia melo. Aja nanini orang perata na bawa, Pak. Biasa kita lihat, engka tau majjeje otona he, kamana to soli? Kani Fortunerna, kani Alphardna, kani Mercedes Benzna. Pokokna kamanani koro majjiji, sisenna mate, aga lariangi? Ambulans cakkepo-kepo beto takkellari. Wasa kenapa bukan salah satu mobilnya itu, maka untuk terakhir kalinya? Ya. Ambulans beto lariangi. Makanya itu Raja Zulkarnain, seorang raja yang terkenal pada masanya, Pak. Orangnya bijak, orangnya dermawan, orangnya baik, pemerintahnya adil. Aga napadangi keluarganya, "Wahai keluargaku, suatu ketika nanti saya meninggal, yekko mupattamaka lalenna kerandae," aja sennero Pak Bungero. Keranda di? Pattamaka lalenna ro kerandae, pessu lalo jarikku mappala dua mappakkoi. Passuraka supaya nite masyarakat, wargaku. Wahai Raja Zulkarnain, wahai bapakku, wahai ayahku, manakka lo ipassu mappakkoro? Aga gunana? Makkeda iyaro Raja Zulkarnain, biar wargaku tahu, inilah Zulkarnain yang kau bangga-banggakan. Pangkatnya tinggi, hartanya banyak, tapi ketika meninggal, kahe, dia berangkat dengan tangan kosong. Ya. Degaga, Pak, hartata iya ripaddeppungeng esso wenni. Ai, beneta. Biasa nala tai. Pak, ketu cerita biasa. Kejadian aku di Bone. Engka koro urane ro, Pak Haji koro. Engka otona liwa napojinna. Pokokna asal pasedding dia, dia napaja ki bulu. Ini ceritanya bali bolana. Dia napaja ki anu roto, ya ke musim-musim apa, dia napake otona. Lebih masse oto. Lebih alena malleppong aja daripada otona manu. Ono na maja-majele rotona. Sisenna mate. Iyanaro na manenna ro bali bolana sau. Deja na magaga sia. Manennekka mita kasi almarhum Puang Haji. Batena naseng iyaro otona ro. Tuli naparakkai, naparakkai esso, esso wenni ti napanya, napanya. Aga, kaniro he. Magi nasaba mallakke benena. Kaniro lakke monri na dega, na gasa-gasang. Woi, na gasa-gasang ni bene, kan itu napake. Na ipanrasa mani oto lo bene tu. Batena pada ke biasa kamana ri agasa-gasang. Oto lo bene agasa-gasang. Tegari. Aro, Pak. Makanya apa yang kita miliki hari ini, Pak, anu memang nih. Jadi taro-taro, pakai memang nih. Pakai di jalan yang diridhoi oleh Allah. Tomatoakki iyaro mega ulawenna. No? Ibu-ibu, to? Tentu biasa mega ladde koro cicci parabolana. Yekku engka tellu ku bolata, Puang. Yekku mammulani more-ore. Biasa ni pasirapi nyawae. Jokkani story ku masigi seddi. Padangi ketua panitia. Pak Ketua, kehe, anukku he, cicci parabolaku ceddi. Eloka tarongekki ka, yakku pole magagaku matu, iyatu langsung ni massidekkan iyatu. Nah, iya. Sidekkaku na iyatu, pole magagaku matu ni. Dan inilah milik kita yang real, Pak. Iyaro duane ku bola belum tentu kita yang punya. Iyatu appunna-punnata, iyaro mai story ceddi e. Dega wedding malai sagaditta, tapi yang dua di rumah belum tentu. Anakku kan aku pakai belum tentu. Niga na missai ku nak menangi bapak. Tidak ada, makanya anu memang nih. Nah, kembali. Degaga melo mewaki siraga-raga na kuburutta, apalagi na kuburutta. Biasana lai kuburu degaga melo. Tapi makkeda tiro kuburu engka tu kutu sahabat sappa boi. Nah, siladani massappa narega, untung napada moki asenna. Engka tu sahabat kutu. Asenna iyatu sahabat e wedding mewa ku siraga-raga, iyanaritu aseng ri alena iyanaritu Al-Quran. Al-Quran. Jadi itu ya wedding mancaji sahabat matti ri kuburu itu Al-Quran. Makanya di dalam sebuah hadis narampe Nabitta, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Nabi. Bacalah Al-Quran karena kelak dia akan datang sebagai sahabat nanti di alam kubur kita sampai menghadap Allah. Ya, iyaro bawa Al-Quran wedding mewa siraga-raga, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makanya, oh Ibu, oh Ibu, pada biasa moki mabbaca-baca Quran. Alhamdulillah, iya Puang. Ala memang ni sara makkeda ubaca kombo, mudah-mudahan ko nanti jadi sahabatku. Baca. Ustaz, maga jadi baca? Tidak usah satu kali duduk satu juz, jangan. Kalau kamu tidak mampu, setengah juz, ndak usah. Satu lembar, ndak usah. Setengah halaman, ndak usah. Seperdua, ndak usah. Berapa, Ustaz? Cukup dua tiga ayat. Yang penting istiqomah. Aga to gunana baca tassigeso, tapi takkicami sitau. Ibaca ta tamat 30 juz, tapi itu hanya berlaku pada bulan suci Ramadan. Setelah itu, de situ baca Quran. Yang besi. Jadi membaca Al-Quran itu biar sedikit, Bapak Ibu sekalian. Umpamanya, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Cukup dua ayat. Matu pasti cina-cina dibaca sih, ditambah sih tak dua. Yang penting istiqomah. Itulah sahabat. Ya. Engka anakta beccu, engka anak anutta wija-wijatta, alengngi sara. Tapangajiwi, Bapak Ibu sekalian. Alengngi sara. Yekku dega wettutta pangaji anakta, tapattama pesantrengnge, te lortol eolirani guru mangaji, tahfiz. Ada ustaz, ada ustazah. Alengngi sara iyaro. Ya. Kenapa? Kelak itu akan menjadi modal terbaik kita, anak-anak kita yang penghafal Al-Quran. Ya. Makkeda anre gurutta, seddi tomatoa mope. Beruntunglah seorang atau beruntunglah orang tua yang punya anak penghafal Al-Quran, namu ceddi mua. Macilaka seddi tomatoa, sare-are anakna, ta 10, 11, tapi de mana gaga cikalice dia suruh, dia napattuju anakna untuk makkafala. Makkeda anre gurutta, macilakaki. Kenapa dengan ada anak penghafal Al-Quran ini, Bapak Ibu sekalian, dia memiliki keistimewaan nanti di hadapan Allah. Alena namatu getteki tama suruga masina Puang Allah Ta'ala. Pak, iya tu anak anu itu nak pangaji tu, anak pakkafalae, engka tu matu sertifikatna ileng Puang Allah Ta'ala. Sertifikat aga iyaro? Ibage-bagengeng iyaro anak pakkafalae, ise'na iyaro sertifikat e. Anak ini bisa menyelamatkan orang yang dicintainya yang sudah nyata-nyata penghuni neraka. 10 orang. Jadi 10 tau wedding nasalamatkan pole neraka. Itu anak pakkafalae, 10 tau. Yang penting detto nakafere. Iya ku kafere i de gaga urusan. Pa Nabitta lagi de napaja jelo doang amorena. Yasengnge Abu Thalib, padahal pallapi arona ero. Tapi ketika dia mendoakan pamannya, amorena, yampareng Puang Allah Ta'ala. Maka ini penghafal Al-Quran memiliki keistimewaan bisa menyelamatkan 10 orang yang dinyatakan penghuni neraka, wedding nasalamatkan, nagetteng pole lalenna neraka paccallang Puang Allah Ta'ala. Makanya beruntunglah seorang atau beruntunglah orang tua yang punya anak sebagai penghafal Al-Quran. Modalatta tiap, Bapak Ibu sekalian. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, makkeda to iyaro kuburu'e, sininna atanna Puang Allah Ta'ala, wahai manusia yang berjalan di atas bumi, engka ko tu macawa-cawa, engka ko tu simata makkidende, mabbonga-bonga, ingat, ingat, arengngerang mako. Ana baituz zulumat, iya onrong mapettakka tu. Namutama ku lalenna babuaku, de gaga, pettanna, pettanna monroi. Iya. Aja nawe makkeda kuburu, Bapak Ibu sekalian. Dulu ketu biasa na wettu ti mate lampu kuttu, tattellu jam, sesso to. Mate lampu, arawe ele, wenni mate lampu, tattellu jam apa. Na biasa ladde ni tau ita gorang kere-kere mana tau e. Natunra mana pele, weh, pele, mate lalo sibawa lampu, bo. Ono caina tadi. Padahal ketika di rumah kita mati lampu, Bapak Ibu sekalian, engka mua pilihan sebenarnya. Ye ku mate lamputta, ipato lampu gas e, ipato lampu cas e, bahkan weddikki mappato-pato api di saliweng bola. Aro. Ada pilihan, Bapak Ibu sekalian. Tapi di dalam kubur, ye ku mapettangi lalenna kubur e, de gaga pilihan, Pak. De na weddikki makkeda, "Pak, tapa tu santikku to mede tu datu dako riasi." De gaga, de gaga wedding mappakkuro. Jadi pettanna, pettanna yonroi. Jadi makkeda di kuburu e, supaya de mupettang matu kuro, maka siapkan lampu terbaik kamu. Pasal ko lampu. Nah, pertanyaanna, mere aga na makessing? Loki mere Philips. Philips e ta 2 taung, 3 taung. Hah? Nana mate. Buku cara pale. Lampu aga na lo ripake. Untung napada mokki. Makkeda engka tu lampu ku tolino makessing ladde merekna. Dan itu bisa kamu pergunakan nanti di dalam kuburmu. Aga iyaro? Engka tu naseng makkutu lampu merekna, tu lampu ina tu merekna as-shalah. Sempajang. Nah, jadi ternyata iyaro sempajangnge, iyanaro matu lamputta, Bapak Ibu sekalian. Oh, Ibu. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Kurang timpal aja kafa ya, mate. Oh, Bapak. Nah, oh, Ibu. Pada biasa mungkin ke massempajang. Alhamdulillah. Biasa mungkin lo masiji e. Alhamdulillah. Magi na tellumi alhamdulillah. Tiga 79. Ya. Assempajang ki, Puang. Selalu saya katakan di mana-mana. Apapun profesi kita, Pak. Jamatta, apapun itu jama-jamatta, paddareki ga, paggalukki ga, pappangempakki, pakkantoroki, guru, dosen, atau siapa sih kita, sempatkan diri kita sujud ri olona Puang Allah Ta'ala. Pa iyemi tu nangkeki Puang Allah Ta'ala massempajakki. Ye ku de to massempajang de gangketa. Dalam bahasa kita, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Nolo tawata. Karena sempajakki. Ya. De na weddingngi makkeda ya, de to, Pak. Cenja to jurusan agama jurusakku. De cenja toka ustaz. Cenja toka alumni pesantren. Jadi, itu perlu ya massempajang, kecuali ada serba pesantren, ya, wajib. Ya, de to, Pak, de to. De, bukan seperti itu, Pak. Tiap individu bertanggung jawab terhadap dirinya. De na weddikki makkeda, "Eh, Puang, magi ko de massempajang, eh, Puang. Cenja toka alumni pesantren." Ai, de gaga alasan mappakku. Jadi, apapun profesi kita, pekerjaan kita, Sempatkan diri kita pegau yasengnge sempajang. Iya. Kenapa? Nasaba itu sempajangnge engka tu haddese pura narampe Nabitta. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba, as-shalah, sempajanna. Jadi, iparessaki matu ri wanua akhirat Puang Allah Taala, agatta iparessa yolo, sempajatta. Sempajatta yolo, Pak. Iya, ku de metode ke sempajatta manrasa ni. Manrasa ni. Makana tapegoni. Ustaz, de na we ulle ya makkapala, Pak, macona kasi, nappa kasa de macinna lo massempajang, we, nampi macinna. Alhamdulillah, macinna ni. Nasaba naseng Ustaz de na ulle makkapala, aga baca. Yang penting, loni yolo massempajang, kada niatta itu sudah cukup. Ya kulomekki magampang, nasaba rokonna sempajangnge tomatoaki lima mi. Ya mana magampangnge? Aga nomoro siddi? Assala macca mokki takabbere. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ku makkunrekang sejajar dengan bahu. Kurane silempun. Tapi biasa to kan kata Allah. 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 Engka to biasa imang. Allah. Aja nanti mappangewangi ro. Yang penting asempajang jo. Apalagi Al-Fatihah. Ya, apa lama Al-Fatihah? Pak kata tu dia napa Al-Fatihah? Ku alhamdulillah apa apa? Yang ketiga, syahadat. Macca maki massahada? Macca maki massalawa? Appani ro? Nomoro lima, macca maki kegiling. Assalamualaikum. Macca maki? Assalamualaikum. Ero lima ro. Jadi ero bali mai. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa palai doa iftitah. Allahu Akbar kabira, nasa ajana. Jadi kude apalai tomatoaki ajana, ndak ada masalah. Jadi Ustaz, attaru bawani dibaca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga siko. Degaga wapala pappamuppu. Qul huwallahu, de wapalai. Inna tena, wallufaini Ustaz. Qul a'udzu birabbin nas, degaga waengngarang. Qul a'udzu birabbil falaki, liwe' rekke'na. Aga pale sai? Degaga. Awi. Detto gaga. Mate bawa no kari. Mate bawa no kari, kamu apalah. Awi, kasih. Ya, ku dega ya apala, dena marigaga. Maksudnya Ustaz, ya ku purani wala dali roko bawang ni. Detto na marigaga dia, dega tu ya apala tu. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Roko ni. Makanya tu ku imang, biasa ki mita imang to. Biasa engka imang tu mappamuppu, nallupai pappamuppuna. De nulle pattujui. Makanya itu ku mappakkurai dua pilihan. Nomor siddi, selle magatti. Cari ayat yang kita hafal, yang pendek-pendek. Sullei. Yang kedua, ku de ulle sullei, tappa roko bawanni, de namarigaga. Aja muattuangi sialeta makkeda, katu biasa to nallupai ni, nulangi si memang. Nallupai ni runtu, nulangi si, ti makkeda to lagatina de tellu runtumu. Tapi makkeda to kuliah, apa kuliah musappa de mulle runtu, tabu de mulle, makkeda to kuliah de mulle runtu ka. Nasaba runtu ke sedih. Katu carita to. Makkeda de makna, Matu ko mangaribi lona massempajang, rennu pa binena, Pak. Awe, wah, sadar to itu bapakna. Tellu mani anakna pura massempajang. Wih, syukur ladde kasi. Mangaribi matu loka imang. Iya tu imang. Iya, massempajang. Pas magrib, Pak, biasa mo mangkalinga paccarama, makkeda, kalau magrib itu rakaat pertama yang afdal itu Qul ya al-kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu. Nisseng mato, biasa mo mangkalinga paccarama. Demi hana sempat. Nah, tapi sanna nala rakaat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tadi benena, Pak. Makkeda, "Wih, bapak ada kessinna pada suara. Etta tu panrasa-rasa." Iya. Anakna lagi harus sipadu sibici-bici, naseng, "Dek, kessi pa suarana bapak." Makkeda denna, "Dena weddikki mabbicara." Massempajang tawwe ki, naseng dewa na makkutana maka. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Sisenna waladdallin, amin. Nengngeranni nanna makkalenna. Nabaca Qul ya, na de kena darasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Loni lakum dinukum, de naruntui. Napali mene, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum," makkeda benena, "Wai, sadar to tadi bapakna, Pak." De nalo palettui lo mopi nikmati aro. Narapi si, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidum," wajib maksudnya sero maka tadi benena, "Sadar to bapak." Iya mani nasadar benena makkeda, "Puse bapak yolo, pekka pitu ni malusu lisu." De nulle runtu. Kenapa? Puse apa? Sisenna makkeda, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma a'bud." Gora benena mo, "Lakum. Lakum. Lakum." Mangkalinga ni, "Lakum dinukum waladdallin." Enggak. Makkeda si anakna monri, "Amin." Pada pusani. Makkeda sempajang aga, de ye pego depa nangka torroko, kennu makkami anak monri. Pada pusani. Gangkanna nana pakkeguna akkalenna makkeda, "Usale bawang di." Mala aya laing. Pak, biasa ma guru pangaji koro bali bolana, biasa ma nangkalinga ti mangaji koro. Iyaro ti nangkalinga, naro nang, "Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, unakum, ainakum, banakum, binakum, bunakum." Gora anakna monri makkeda, "Bapak, ikkara dua yatu." Ikkara dua si nabaca. Nasangi akorang, asal mabbaca Arab mi akorang de. Makanya apalagi ceddi dua ayat tolo to, aki konco-konco. Pak, engka tu sewettu matu iyaro, yakkeguna maneng ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, assempajakki, Bapak Ibu sekalian, sempajakki. Kenapa? Di dalam sebuah riwayat, "Inna salata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Oh, Bapak, penting ga ero ulue? Hah? Oh, Bapak, penting ga ero ulue? Penting, toh? Oh, Ibu? Penting ga ero ulunna Bapak? Penting. Ya, magi to cawa maneng. Ya. Penting ga ero, anu Bapak lo mattole, ku de ulu lo ki mana? Negatif. Ya. Kalau ada orang tidak ada tangannya, ku to massuki matu. Kamu toro moto tappangka to kurde jarinna iruntu ku lalengnge. Teki lalong di, lo kalo massu, anre ko sibawaki. Lo matoka massu ko ripenre, gande to de jarinna. Ada orang tidak ada kakinya, biasa juga kita bonceng, ko to massukkuru to bonceng, tapi coba gare to massu matu laleta. Tappa engka koro wilalengnge de ulunna. Loki makkeda ente ni. Wih. Nasalai motoro'na Allah. Boso. Wah. Itikka mani koro te makkeda maga kombo maga so. De metodong le maneng nasa. Ti majjallo pada sa. Penungi we, penungi, penungi. Purani penung sapakasi nyawamu nak maga ko maga. Setang. Tappa makkeda metto mani setang, Pak. De metto nakkeda engka kuro tau de gurunna uruntu. De metto makkeda tau ni setang. Jadi ku de gurunna aga senna? Setang. Na makkeda Nabitta. To de'e nassempajang pada lona to de'ga ulunna. Ku de'ga ulunna aga senna denre? Setang. Aro? Pertanyaannya, engkaga setang tama suruga? Jaga, Pak. Yang masuk surga itu adalah manusia, Pak. Makana de namakkedaka nakalinoloki tu Puang Allah Ta'ala. Makana sempajakki, tapi de nawedding ku kamu pasilasuretta nasempajang lo langsung. Wah, wah, kasihan tu setangnge. De nawedding, Pak. Siallo doangiki. Kita juga berdoa, doakan dirita, minta kepada Allah supaya istiqomah. Supaya itu yasengnge teppe messu muttama. Iya. Makanya de nawedding sipakatunai pada siallo doangki bawa. Mudah-mudahan atau madeppe maneng ri masiji na Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Alena almarhumah, kani ro magolo. Tapi kita yang ditinggal keluarga, de naweddikki makkeda mate ni ro di cap, de nagurusa. Selesai ni idi. De, musti mega mo urusatta. Aga idi tujuatta? Iyatu to mate de napaja natajeng setidaknya dua tinatajeng pole ku tuo. Nomoro siddi digambarkan dalam Al-Quran. Laula akhartani ila ajalin qarib. Fa assaddaqa. Eh, Puang, mennengngi weddikki lesu ku lino cinampe, Puang, cinampe, Puang. Eh, Puang Allah Ta'ala, loko maga, loko maga lesu. Engka kasi koro dare'ku Puang 5 hetto, engka galukku Puang liwe luanna, engka kulkasku Puang, loko magai, loka balu Puang, manengka, fa assaddaqa, loka massidekkangi Puang. Lo massidekkangi waramparanna mana, kenapa? Dia lihat bagaimana besarnya pahala yang namanya sedekah jariah. Magi na lo lesu na lo massempajang, lo menre Mekah, mappuasa, karena puasa, salat, haji, ketika kita sudah meninggal, terputus pahalanya. Ye ku sidekka jariah, mate ni punnana, de napaja luttu appalanna. Ah, itulah kekuatan sedekah jariah. Makanya ero to mate mello lesu ku lino untuk massidekka bawang. Makanya assidekkangi to mateta, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua terakhir adalah doa kita semua. Dega na natajeng to mate sangadinna pelo doatta. Setidaknya setiap kita sholat, tabaca mingi Al-Fatihah, Al-Fatihah. Kalau kita punya waktu, kesempatan, jokka-jokkaki siare kuburu'na. Kenapa? Ternyata orang yang meninggal itu, orang mati itu senang kalau dikunjungi, disiarahi oleh orang-orang yang dia cintai, sayangi saat di dunia. Engka sahabatna, jokka ko dicele-celengi, engka eppona napoji ladde. Ya, engka silessurenna sipoji ladde, jokka ki cele-celengi. Sas, katu tu makkeda, "Weh, manengka sinitaki ga?" Ih, manengka tu, manengka de nitaki. Bukankah roh itu tidak mati? De namati tu roh, makana tu ku makkiri Fatihah ki ilar ruh. Bukan ilal jasadi, tapi ilar ruh. Mage roh itu tidak mati. Nitaki almarhum mamaku ke. Roh almarhum masih ada di sekitar kita, Pak. Ya. Nangkalinga ga? Manengka de nangkalinga. Kenapa Nabi menyuruh kita setiap masuk di pekarangan kubur, abbere sellekko, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Aro, setidaknya seperti itu. Nangkalingana mitu to mate nasuroki Nabitta. Tapi demi diangkalinga baliwi. Magani ku yangkalinga. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tappa masih di kurma kena. "Waalaikumsalam." Ini kan balik kanan lari mana dega jadi tai. Deni yangkalinga. Tapi najawab tu bere selleng. Maka ketika kita masuk di situ, bacakan ayat-ayat Al-Quran, bacakan zikir, assalawat-salawati. Dan itu semua diterima oleh orang yang mati. Itu yang diharapkan, Bapak Ibu sekalian. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan engka pabbarakka Puang Allah Ta'ala sedikit banyaknya yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Yala ya guru seddi togi, 10 togi, bisa kita ambil hikmah. Engka koritu intinya engka ki simata pakessingi hubungatta padatta rupa tau, tapakessingi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Sempajatta, appammulani ku makuttu-kuttuki, appammulani tame-tame sempajatta. Ya. Apalagi, ya, tapakessingi hubungatta padatta rupa tau dan sebagainya, dan sebagainya. Mudah-mudahan dengan semua itu, engkaki nalettai pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, mari kita ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhumah. Moga-moga pahala baca Al-Quran kita itu natarima malempui Puang Allah Ta'ala, menjadi bekal terbaik bagi almarhumah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Hasnatan. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Sebelum saya akhiri, loka bello ko idi, ya, Bapak-bapak Ibu sekalian yang punya HP, ya, karena YouTube berjalan, ya, nabawa ya roli artis di nonton terus, sekali-kali nonton videonya, YouTube-nya Hermanto Ares. Jadi tabukka HP ta, tapi kematu data, Puang. Ya. Detto nala pulsa. Ketik bawang, kita buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Disambung itu. Hermanto Arase. Engkana matu tumpa koro foto. Mapacce songkona. Engka tu keluar makkeda subscribe. Tapacce'ni ero. Maka muncul semua ceramah-ceramah saya. Kemarin koro sudah ratusan di situ. Termasuk apa yang sampaikan malam ini bisa nanti kita saksikan. Kita mana matu tappata. Maka we kebongka biasa kulano, apa, tahu tuku biasa mamma. Jadi nanti kita bisa lihat. Saya kira, wabillahi taufiq wa sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya.